Sumarið. Stórhvelin komin í ætisleitin á fjörðin eins og þau gera á hverju sumri. Við lítum niður í veröldina þeirra. Seinna sjáum við hvernig umhorfst þarna niðri að vetrinum. En nú allt í blóma. Hrofnkelsin geta sogið sig föst við þangið, þorskurinn hér að leita sér að æti, rauðmaginn skiptir litum eftir þeirri litadýrð sem í kringum hann hverju sinni. Steinbíturinn lúrir í holu sinni, en nú öllu skrautlegra í kringum hann en væri ef við kæmum að heimsækja hann í janúar. Sama má segja karfann. Hérna leynist líka ýmislegt í sjávargróðrinum sem við sjáum ekki. Alls konar kvikindi sem erfitt að koma auga á þegar gróðurinn í blóma. Það eru smádýr eins og rækja og krabbar. Rauðsprettan flýr undan okkur og samlagast sjávarbotninum. Hérna erum við hjá Hverastrýtum á botni Eyjafjarðar og sjáum heita vatnið liðast upp eins og tíbrá í lofti. Alls konar þörungagróður, svampar, sæfíflar og fleiri lífverur skreyta strýturnar og njóta góðs af jarðhitanum, en líka af steinefnaríku jarðhitavatninu. Marhnúturinn skemmtilegur fiskur og skrautlegur. Hérna speglast rauður litur þörunganna í roði hans og augum. Marhnúturinn sekkur strax og hann sleppir sundokkonum, enda hefur hann engan sundmaga. Nú komin vetur. Kaldbakur snævi þakin og janúarsólin gægist á hann stundarkorn yfir fjöllin í suðri. Einmanna ormur lafir á líflausum sjávargróðri. Annars lítið líf að sjá miðað við það sem var í sumar. Hverastrýturnar sem voru þekktar litríkum lífverum í sumar eru gráar og kuldalegar. En svamparnir á sínum stað og krabbarnir. Þá sjáum við betur núna heldur við gerðum í sumar þegar þeir földu sig í gróðrinu. Hérna lítill kuðungakrabbi í ætisleit á svampi. Og það alveg rétt sem sagt að krabbar gangi út á hlið. Rækjurnar gefa lífinu lit hér í vetrardrunganum og við mundum nærlinsuna til að ná þeim vel á mynd. Þó að sumardýrðin sé víðsfjarri, sjáum við að köfun við Ísland ekki síður spennandi að vetrarlagi. Þá einmitt tíminn til að leita að litlu dýrunum sem ekki geta falið sig í sjávargróðrinum að vetrinum.